Mēnā e tipu ake koe i te ao Māori, ka matua mōhio koe ki ngā āhuatanga o te pōwhiri. Engari, āhua mataku ētahi wāhanga pōwhiri mō te hunga tē mōhio ki ngā whakaritenga. Nō reira, anei tāku hei awhi. O whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, a tihei mauri ora. He aha te take, whai muri i te kaikōrero, ka tū tētahi ki te waiata tautoko? Me taku whakaaro hoki. Waiho mā te waiata kotahi he whakakapinga i ngā kaikōrero katoa. Ā, rakuraku ana ahau i tōku māhunga, kātahi i rangahau ahau ki te kimi whakautu. Take tuatahi. I te nuinga o ngā wā ka kīnakihia tētahi waiata, tētahi haka, tētahi mōteatea rānei. Ki ētahi, ko te tū whakahīhī te take. Ki ētahi atu, ko te tū whakaiti te take. Ahakoa, oh, ahakoa te aha, ko te mea nui, ko te tautoko tika i te kaikōrero. Boom! Take tuarua. Mēnā he rōpū tē mōhio ki ēnei āhuatanga tautoko, waiho mā te aroha tō rōpū e kawe. Te aroha, te whakapono. Me te rangimārie, tātou, tātou. Mehemea he rawe te waiata, he tohu pai, he whanau kotahi te rōpū me he waka eke noa. Kopui te rā, kare ārau i te pō, ka tū te ao marama. He aha rā, tū mai rā koe hei tohu i a. Take tuatoru. Ehara i te mea ko te tautoko anake te take. E taea nei te wahine me tōna reo te aukati i ngā kōrero o te kaikōrero. Ma te oro kotahi o tētahi kuia te tohu. Tiro mai. Te kōhanga manu a Pipiwharauroa, he manu karihi. Ahakoa te aha, akona tētahi haka, tētahi waiata, tētahi mōteatea rānei. Tēnā, a te wā ka tū koe ki te kawe i tēnei tikanga te waiata tautoko. Nō reira, tukuna te reo kia rere!